Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan saya HRY. Kali ini saya akan membahas tentang makanan apa saja yang dikonsumsi untuk penderita batuk dan makanan apa saja yang sebaiknya dihindari untuk penyakit batuk. Sebelumnya jangan lupa like, share, dan subscribe. Mari kita simak bersama tentang makanan-makanan tersebut.
yang saya sampaikan semoga bisa bermanfaat untuk kita semua. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Salam sehat HRY. Wassalamualaikum warahmatullahi